Skoro tak, przyda ci się moja słynna bąbelkowa kąpiel. Wsadźmy tego słodziaka do wanny. Wskakuj do wanny. Jej, tęczowa kreda zmienia się w tęczowe bańki mydlane. Chyba spodobały mu się bańki. No jasne, że tak. Kto ich nie lubi? Kiś rożec brudny jest, znasz na to radę. Bańki, bańki, bańki. Więc do wanny skacz, bo masz tam zabawę. Bańki, bańki, bańki. Umyj się, pianą otul. Bańki, bańki, bańki. To na czystą twarz najlepszy sposób. Bańki, bańki, bańki. Spójrz na to, Kiro. Teraz ty. Przebij rogiem o tak i łapką też. Bańki, bańki, bańki. Kici rożca umyj, kiedy chcesz. Bańki, bańki, bańki. Teraz jest czyściutki i gotowy na spotkanie ze swoją rodziną. Tak, gdy pojawi się tęcza, zadzwonimy dzwoneczkami i zabiorą go do domu. Och, wpadłam na wspaniały pomysł. Może wplotę dzwonki w grzywę Kiro i będzie mógł sam zadzwonić, gdy przyjdzie pora spotkania. Co ty na to, Kiro? Ach, tak bardzo się cieszę. No, to wskakuj, Kiro. Kotastycznie! Tada! Wygląda niesamiałowicie. Twój dzwoneczkowy warkocz mu się spodobał. Dzień dobry! Cześć, Kiro. Jestem Najkotek. Chyba jest gotowy na spotkanie z rodziną. Czekamy tylko, aż pojawi się tęcza. Tęcza, powiadacie? Zatem wasz pogodny Najkotek ma dla was świetne wieści. Już prawie przestało padać. A gdy kończy się deszcz... wychodzi tęcza! W takim razie pędźmy już do ogonogródka. Nie ma za co, Kiro. Dzięki, Syrenkotko! Pa, Najkotku! Powodzenia z tęczą, Kiro! Najkotek miał rację! Deszcz prawie ustał! Oho, to wy! W samą porę! Och, Kiro! Ten warkocz jest dzwonkastyczny! Wystarczy tylko znaleźć tęczę. Och, Lilie Lila, w tym mogę pomóc. Użyjcie wykrywacza tęcz. Masz wykrywacz tęcz? Tak, pomaga mi się zorientować, gdzie pojawi się tęcza. Kotastycznie, zatem szukajmy. Tędy, Kiro. Szukajmy tęczy. Tutaj jej nie ma. Tam tak samo nie. Ale może spójrzmy wyżej. Jest tęcza! Woohoo! Super łaper! Wow!